atigeze kwerekeza umusaha wiwe kudukuresha ngarahire ibinyoma. Aha turabona ngo ninde agomba ubugingo atifuza kuramba. Bega abantu mwese ntibifuza kuramba, nabwo ry'abatamana ngo mazobe umukozi w'Imana mwe ahaguruke asenge Imana. Ngiye guhabwa ndanditse haguruka umukozi w'Imana urongowe n'Imana uhaguruka usengere uyu mwanya ugiye kurangiza. Mana nushimwe, Mana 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 Amena. Yesu, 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 Yesu. Amena. Yesu. Amen, amen. Hallelujah. Yesu shimwe. Hallelujah. Mana. Vuguti. Mana, mana, mana. Hallelujah. Amen, amen. Ihunga abanyabana b'Imana. Hallelujah. Ibisigo bihunge. Hallelujah. Hallelujah. Iki gitondo cyacu tuzakuva amahoro duhendagiwe izina rya Yesu Imana izina rya Yesu dufite ibyizigiro ko turi ishengero rya Yesu yambaye. Amen, amen. Yakoze bandanya kubana natwe izina rya Yesu bise mu izina ryawe ryera. Amen. Ninde yifuza kuramba utubutse ururimi rwawe rwaya kuvuga ibibi mu izina rya Yesu. Abantu bose turukoraniye hano Imana yaduteguriye ikintu. Haleluya. Namba waraputse nabi. Haleluya. Uyu munsi uraharirwa ibyaha byawe. Namba urwaye uyu munsi umwuka w'ugukiza ari hano. Amena. Namba warasubiye inyuma warataye umusaraba uyu munsi urawutora mu izina rya Yesu. Amena. Uyu munsi wifuza amazi asenganisha mu nda yawe. Amena. Amazi tanzuzi z'ubugingo Yesu yasemeye aravuga. Haleluya. Zirongera tugaruke amarira yongere kuboneka ugende nk'umwana w'Imana ufise ibyizigiro byo kuja mu ijuru. Mbega hejeje ndaguha kaze ndagomba gusenga. Haleluya.
muri aka kanya ngiye gusenga nawe uruhaguruka sinzi aho bafukama bose tugomba tubahe ikaze turabahaye ikaze ugomba ndabaheshe ikaze amasengesho haleluya amena yo kubasengera izina rya Yesu ndasengera ubusengero bwawe mwami amena ndasengera ubusengero ndasengera ikoraniro ubusengero ndayisengera izina rya Yesu niganzi ry'amitima bana niganzi ry'amitima mw'izina rya Yesu basi turagupfukamire urwo kubahwa uri umunyacyubahiro ukirengeje hejuru mwami turaguhaye ikaze muri aba bantu bawe mwami abagore bahaguruke abagabo bahaguruke urwaruka bahaguruke abashingantahe bahaguruke mu izina rya Yesu amena batagure ibyo byose byabandutse bamamaza muri Satani nuko rero mwami ibimenyetso n'ibitangaza byongere gukoreka egome vyerekana yuko iri koraniro rikomeye hageze haleluya bava hariya mu bitima vyayo hariya bava ku ntebe bahaguruka baje bakunamire haleluya ndasenga Imana ndahamagaye ijuru wajuru urakora imvura abantu mwami bakeneye imvura y'agatasi n'irusana igwa hano amena haleluya mwami ibiganza by'imitima y'abicaye Mana mu izina rya Yesu haleluya Yesu umuyaga nuhurute amena haleluya turabara mu izina rya Yesu abazanye imbabazi mu izina rya Yesu ubazane Mana ibiganza by'imitima y'umvara haleluya mwami turaguhaye ikaze ikoraniro ryawe rigutera akagongwe nibaze ngaho ari uko haleluya mu izina rya Yesu n'abarwayi baje Mana basize hano baje gupfukama amena baje bapfukamira Imana naho mu byacu bahanagara Mana mu izina rya Yesu amena nikuba biganza Mana ikoranira hano kandi bihebuke amena bihebutse abagabo bahebuke urwaruka ruhebuke integuro yawe ni haleluya amena nimufukama aho hose aho mushitse muhafukama iheza niho Imana iri haleluya igomba guhembura imitima yanyu ihebuke amena mu izina rya Yesu haleluya nabo barabazwa Mana turagomba gusanga Imana ndakurayo Mana ifugomba gukora haleluya bibe Mana bibe haleluya bana baririmba bagomba kuririmba mu bushobozi imitima yabo itungane rwose amena umuntu ubushobozi
Imana iri aho niho Yesu abasanga. Haleluya, ni ukuboko kw'Imana kuri. Haleluya, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Raita tati Umwana wake Mana, umwana w'Imana wake kuri umusozi. Haleluya, uratanasaba Imana uriho. Haleluya, kuvuga iby'Imana Mana. Mbantu uniganza imitima wuzuye byose bicyuzuye, ibicuga bicyuzuye, ibyasasa bigaruke, ibyatakaye bigaruke mu bantu. Mana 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 Mana. Yes. Hallelujah. Amen. Numvise ijwi rikoroka rihagarara iki. Abantu bagomba ubugingo bakifuza kubamba ngo barire babutsinda imitsebo ngo ntibapfutse bavutse abavutse nabi mwese mufufutse mwavutse bibi. Imana irabagomba ko mupfukama mukihana n'abaragosaba imbabazi mugisabe nitunganya ibigomba. Uri mwaka urenga uzorenga ko ugeze yegome turi mu ngemezo nshya za mpemu. Haleluya. Kurundana hamwe murakinanye, mureke kurundana hamwe mutambutse amaso hariya hirya. Imana iragomba ko abo bantu bafashwa. Ibyo ikoraniro ry'Imana ryakoranye irondetse. Haleluya. nuko turabona ko abantu bakibandanya baza. Nimuze abakozi b'Imana nabo bamere nk'abaza barigira imbere babasanganira aho umuntu wese ageze apfukame bamufashirizeho. Nta kindi twifuza nuko dukira. Iyo umuntu arwaye aba yifuza gukira. None umuntu wese umwanya urabonetse cyangwa rugururiwe, niyegere hafi avugwe hanyuma kire. Amena. Birumvikana ko Imana igomba kutugira abazima. Igomba kutugira abazima. Nyaruka wewe wumye, wegere hafi. Jambo ry'Imana rikubwire muzima. Niwo mwanya dushikiriye. Abakozi b'Imana kerebuka gose umuntu wese mumushikire kandi nawe ugomba gufashwa. Gorora ati jewe ntibarambona. Nukuri tubafashe. Amena. Tubafasha amagufa yumye abe mazima kubw'ijambo ry'Imana. Imana yaturungikiye uno munsi. Uyu mwaka tutangure tubazi umuntu wese yumva ko ari muzima. Amena. Kwafise ibikwiye. Ko muri we harimo ubugingo. Cyamuririze ngo ndiwe muri we mfise ubugingo. Ubugingo buri muri Yesu. Nibabafashe mwegerana abakozi b'Imana kerebuka uko umuntu mubona namwe gorora intoke nimuzipfunye. Turabona muracari benshi nimuzipfunye. Gumizayo hari umuntu agomba umuganga aratekereza rwose. Tubasengera Imana ibagirire neza. Amena. Wumvise ngo mwabakozi b'Imana nuko ngo mubwira aya magufa yumye araba mazima. Ego ko ni Imana